Avant son arrestation, Nā mua ʻoia e tāpeʻahia. Jésus parla ouvertement avec ses disciples et leur donna des encouragements. Teie Ietu e ʻāparau nei i tāna ra mau pipi, e teie atoʻa nei e faʻaitoito atoʻa ra ia rātou. Des encouragements concernant leur avenir. E faʻaitoitoraʻa i te parau nō tō rātou oraraʻa i te mau mahana i muri. Et il dit : Dans le monde, E tē parau ra ʻoia i roto i teie nei ao. on vous livrera au tourment. E hōpoihia ʻoutou i roto i te mau haʻafifiraʻa. On vous fera mourir. E tae roa atu i te parau nō te pohe. Vous serez haïs de toutes les nations. E ʻita ʻoutou e auhia mai i te mau nūnaʻa atoʻa. À cause de mon nom. Nō te mea hoʻi, nō te iʻoa o Ietu. Vous aurez des tribulations. E topa ʻoutou i roto i te mau haʻafifiraʻa o teie nei ao. Mais prenez courage. Faʻaitoito rā. J'ai vaincu le monde. ʻUa rē ia Ietu i teie nei ao. Après avoir parlé ainsi, Muri noa tōna paraparauraʻa mai teie te huru. L'évangile de Jésus-Christ selon Jean chapitre 17, versets 1 à 3, ʻEvaneria a Ietu Metia tā Ioane faʻahiti i te pene 17 mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. nous raconte que Jésus pria en faveur de ses disciples. Teie e faʻatiʻa mai nei ia tātou Ietu teie e pure nei nō tāna ra mau pipi. Jésus leva les yeux au ciel ʻUa nānā aʻera ʻo Ietu tōna mata i niʻa i te raʻi. et dit : Père, E nā ʻō atu ra, e taʻu Metua. l'heure est venue. ʻUa tae i te hora. Glorifie ton Fils. ʻA haʻamaitaʻi i tō tamaiti. Afin que ton Fils te glorifie selon que tu lui as donné pouvoir sur toute chair. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi tō tamaiti ia ʻoe. Afin qu'il accorde la vie. E ʻia nehenehe ʻoia ʻia hōroʻa mai te ora. La vie éternelle à tous ceux que tu lui as donnés. Teie hoʻi te ora mure ʻore tā ʻoe i hōroʻa mai. Le verset 3 nous dit : Or, la vie éternelle, ʻĪrava 3 tē parau mai ra ia tātou, teie hoʻi te ora mure ʻore. c'est qu'ils te connaissent. ʻIa ʻite rātou ia ʻoe. Toi, le seul vrai Dieu. I te Atua mau ra. Et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Ia Ietu, i te Metia tā ʻoe atoʻa i tono mai. Chers amis, Mau hoa here. aujourd'hui, laissez-moi vous présenter au moins trois significations. Vaiiho mai ʻoutou iaʻu i teie nei mahana e hōhora atu ia ʻoutou e toru tātararaʻa manaʻo. Du verbe connaître en grec. Terā ia taʻo haʻa nā roto i te reo Hereni, ginosko. Mātauraʻa, ginosko. La première signification. Te tātararaʻa mātāmua. Ginosko. Ginosko. Veut dire également Tōna auraʻa. comprendre. Te māramaramaraʻa. Comprendre ce que Dieu a fait. Te māramaramaraʻa i te mea o tā te Atua i rave nō tātou. Nous pouvons lire de cette façon le texte : Or, la vie éternelle, Nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava, te ora mure ʻore. c'est qu'ils sachent te comprendre, toi, le seul vrai Dieu. ʻIa nehenehe rātou ʻia māramarama ia ʻoe anaʻe te Atua parau mau. Et celui que tu as envoyé, E ʻo tā ʻoe atoʻa i tono mai. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Comprendre. Māramaramaraʻa. Ginosko. Ginosko. Comprendre pourquoi il y a tant de souffrances dans le monde. Te māramaramaraʻa ia nō te aha te rauraʻa o te mau fifi e ʻitehia ra i roto i teie nei ao. Ginosko. Ginosko. Comprendre Te māramaramaraʻa. pourquoi il y a tant de maladies dans le monde. Nō te aha ʻua rau te mau maʻi i roto i teie nei ao. Ginosko. Ginosko. Comprendre. Te māramaramaraʻa. Comprendre pourquoi Te māramaramaraʻa nō te aha. il y a tant de malheureux dans le monde. Nō te aha e rahi te mau taʻata i roto i te oraraʻa peʻapeʻa o teie nei ao. Ginosko. Ginosko. Comprendre. Te māramaramaraʻa. Voilà une signification du mot en grec ginosko. Te hōʻē ia tātararaʻa i teie nei taʻo parau nā roto i te reo Hereni, ginosko. Comprendre le grand conflit entre le bien et le mal. Te māramaramaraʻa ia i roto i te ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. Entre la vie et la mort. I roto i te parau o te ora e te pohe. Ginosko. Ginosko. Comprendre Te māramaramaraʻa. pourquoi Nō te aha. et pour qui E nō vai. Dieu a envoyé dans le monde Jésus-Christ. I tono mai e Ietu i roto i teie nei ao ʻo Ietu Metia. Mourir sur la croix. Te poheraʻa ia i niʻa iho i te tātauro. Pour les pécheurs. Nō te taʻata hara. Tels que nous sommes. I roto i tō tātou mau huru. La deuxième signification de ginosko. Te piti o te tātararaʻa o teie taʻo parau ginosko. Ginosko veut également dire Tōna atoʻa tātararaʻa. S'assurer. Te haʻapāpūraʻa ia. Ou bien ʻAore rā. Connaître vraiment. Te mātau maitaʻiraʻa. Ginosko. Ginosko. Nous pouvons ainsi lire le texte. Nehenehe atoʻa tātou e taiʻo i teie ʻīrava. Or, la vie éternelle, ʻĀreʻa te ora mure ʻore. C'est qu'il s'assure que tu es, toi, le seul et vrai Dieu. Rātou e haʻapāpū ʻo ʻoe anaʻe te Atua, e ʻaita e Atua ʻē atu, e Atua parau mau. Ginosko. Ginosko. S'assurer. ʻOia hoʻi te haʻapāpū. Connaître vraiment que c'est toi, le vrai Dieu vivant. Te mātauraʻa ʻoe te Atua, te Atua parau mau. Chers amis, Mau hoa here. Nous vivons à une époque Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē tau. Où la contrefaçon domine dans le monde entier. I roto i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa o tē orahia ra, tē ʻitehia i roto i teie nei ao. La contrefaçon Te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa. Dans le domaine I roto ānei i te parau du matérialisme. O te mau taihaʻa. Ou bien ʻAore rā. La contrefaçon I roto i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa. Dans le domaine I roto i te tahi manaʻo. De l'alimentation. I te parau nō te māʻa nei. Ou bien la contrefaçon ʻAore rā te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa atoʻa. Dans le domaine I roto atoʻa i te tahi mau huru. De l'habillement. Te parau nō te mau ʻaʻahu tā tātou e ʻahu nei. Et même aujourd'hui, E teie mahana atoʻa. La contrefaçon Te tahi atoʻa faʻahōhoʻaraʻa. Dans le milieu spirituel. I roto atoʻa i te oraraʻa pae vārua. Oui, ʻOia mau. La contrefaçon Te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa. Est d'actualité aujourd'hui. ʻO tē ʻitehia i teie nei mahana. Même dans l'église. I roto atoʻa i te ʻĒtārētia. Dans 2 Corinthiens chapitre 11, verset 14. Torinetia 2 i te pene 11, ʻīrava 14. L'apôtre Paul nous met en garde contre la source de ces contrefaçons. E ʻo Pauro e haʻapāpū nei, faʻaara nei ia tātou i te puna nō teie mau faʻahōhoʻaraʻa. Et il dit, E tē parau ra ʻoia. Et cela n'est pas étonnant. ʻEita hoʻi e maerehia. Puisque Satan lui-même ʻO Tātani hoʻi tē faʻahua. Se déguise en ange de lumière. ʻO Tātani hoʻi ʻo tē faʻahua merahi atoʻa ra iāna iho nō te māramarama. Il n'est donc pas étrange que ces ministres aussi se déguisent. E ʻere hoʻi te maere rahi ʻia faʻahua tāvini, tāna mau tāvini. En ministre de justice. ʻOia hoʻi te parau faʻahuaraʻa i niʻa i te parau. Leur fin sera selon leurs œuvres. ʻOia hoʻi e hopeʻa tō rātou i roto i tā rātou mau ʻohipa. Oui, chers amis. ʻOia mau te mau hoa here. Vous qui nous regardez. ʻOutou tē mātaʻitaʻi mai ra ia māua. Même l'Église ʻOia atoʻa te ʻĒtārētia. Est contaminée par la contrefaçon. ʻUa viʻiviʻi ʻoia i te ʻĒtārētia i roto i te mau faʻahōhoʻaraʻa o teie nei ao. Des enseignements non bibliques. Te mau haʻapiʻiraʻa e ʻere ia nō roto mai i te parau a te Atua. Qui ne viennent pas de la parole de Dieu. E ʻere nō roto mai i te parau a te Atua. Qu'en est-il E aha ia te parau? Du vrai jour d'adoration? Te parau nō te haʻamoriraʻa mau. Qu'en est-il, chers amis, E aha hoʻi te parau, te mau hoa here? Du vrai mariage? Te parau nō te haʻaipoiporaʻa nō ʻō mai i te Atua. Sachant que Dieu a créé Adam pour Ève. ʻIa māramarama tātou ʻua poiete te Atua ia Atamu nō Eva. Et non pas Adam pour Adam. ʻEiaha rā ʻo Atamu nō Atamu. Ou Ève pour Ève. ʻAore rā Eva nō Eva. Qu'en est-il du vrai mode de baptême? E aha hoʻi te parau nō te parau o te pāpetitoraʻa? Quel est le mode de baptême biblique? E aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou te parau o te pāpetitoraʻa? Qu'en est-il de la Sainte Cène? Te parau ānei nō te ʻōroʻa? Qu'en est-il du salut par les œuvres? Te parau ānei te faʻaoraraʻa nā roto i te ʻohipa? Et j'en passe. E rave rahi ā mau haʻapiʻiraʻa. L'Église est contaminée par la contrefaçon. ʻUa viʻiviʻi te ʻĒtārētia nā roto i te mau faʻahōhoʻaraʻa rau. Et Jésus prie non seulement pour ses disciples, ʻAita noa Ietu i pure noa nō tāna ra mau. Mais également pour nous, nō tātou. Disciples d'aujourd'hui, te pipi o teie nei mahana. Disciples dans les temps, dans les derniers temps. Te mau pipi i roto i te anotau hopeʻa. Oh, la vie éternelle. ʻĀreʻa hoʻi te ora mure ʻore. C'est qu'il s'assure vraiment que tu es toi. ʻOia e haʻapāpū ʻo ʻoe te Atua. Le seul, le vrai. ʻOia anaʻe te Atua parau mau. Le vrai Dieu. E Atua parau mau. Et que toute chose dans l'Église E te mau mea atoʻa e vai ra i roto i te ʻĒtārētia. soit fondée ʻIa niuhia. sur ta sainte parole I te parau moʻa nā ʻoe. et non pas sur la tradition. ʻEiaha rā i roto i te haʻapiʻiraʻa a te taʻata. Et non pas sur la culture, ʻEiaha atoʻa i niʻa i tāna peu. la philosophie humaine. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau taʻata. Chers amis, Mau hoa here. la troisième signification de ginosko. Te toru o te tātararaʻa o terā parau ginosko. Ginosko se traduit également par Ginosko, tōna atoʻa faʻahōhoʻaraʻa nā roto i te tahi manaʻo. par une connaissance fondée ʻOia hoʻi terā ia ʻite ʻo tei niuhia. sur une expérience personnelle avec Dieu. I roto i te hōʻē oraraʻa tā te taʻata i ora ai e te Atua. Éventuellement, E ʻoia atoʻa. parler de Dieu Te parauparauraʻa i te parau nō te Atua. au monde. I te mau taʻata atoʻa i tō teie nei ao. Oui, ginosko E ginosko atoʻa. veut dire témoigner ʻOia hoʻi tōna auraʻa te faʻaʻite atoʻa ra ia. notre expérience avec Dieu. Tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Or, la vie éternelle, ʻĀreʻa te ora mure ʻore. c'est qu'il parle de toi, toi le seul et vrai Dieu. ʻIa paraparau nō ʻoe, nō ʻoe anaʻe te Atua parau mau. Et celui que tu as envoyé, Jésus. E ʻo tā ʻoe atoʻa i tono mai ia Ietu Metia. C'est ce que Jésus voulait dire. Tā Ietu ia e hinaʻaro ra e parau. Ginosko. Ginosko. Jésus prie. Teie Ietu e pure nei. Il prie pour les disciples. Teie ʻoia e pure nei nō te mau pipi. Afin qu'ils vivent le vrai Dieu dans leur vie. ʻIa nehenehe rātou ʻia ora i terā Atua parau mau i roto i tō rātou oraraʻa. En vue de témoigner pour lui dans le monde. Nō te faʻaʻiteraʻa ia i te Atua i tō teie nei ao. Ginosko. Ginosko. Une expérience personnelle avec Dieu. Hōʻē ia oraraʻa pāpū maitaʻi. Vivre le vrai Dieu dans notre vie. Te oraraʻa ia i terā Atua parau mau i roto i tō tātou oraraʻa. Avec une relation vivante avec Dieu. I roto i te ʻatiraʻa ora i roto i te Atua. Témoigner de cela au monde. Te faʻaʻiteraʻa ia i tō teie nei ao. Ginosko. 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 Une expérience vivante avec Dieu. Hōʻē ia oraraʻa ora. C'est plus qu'une connaissance superficielle. Hau atu ʻoia i terā ʻite māmā noa. C'est une connaissance fondée sur la parole de Dieu. Terā rā ʻite ʻo tei niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Une relation fondée sur la parole de Dieu, la Bible. Hōʻē ʻatiraʻa pāpū ʻo tei niuhia i roto i te parau a te Atua. Une expérience vivante, personnelle avec Dieu. Hōʻē ia oraraʻa pāpū maitaʻi ʻo ʻoe e tō ʻoe Atua. Ginosko. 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 Chers amis, Mau hoa here. Comment est notre relation avec Dieu ? E aha te faito o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua? Avons-nous une relation vivante avec Dieu ? Tē vai ānei ra terā oraraʻa pāpū i roto i te Atua? Comment est notre relation avec Dieu aujourd'hui ? E aha te huru o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua i teie nei mahana? Connaissons-nous vraiment Dieu ? Mātau maitaʻi ānei rā tātou i te Atua? Vous qui regardez cette émission. ʻOutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Jésus dit, oh, la vie éternelle, Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te ora mure ʻore. C'est qu'ils te connaissent. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite iā ʻoe. Toi. ʻO ʻoe. Le seul. ʻO ʻoe anaʻe te Atua. Le seul vrai. ʻO ʻoe anaʻe te Atua parau mau. Le seul vrai Dieu. Te Atua parau mau. Et celui que tu as envoyé. E ʻo tā ʻoe atoʻa i tono mai. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. La Bible démontre Tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Pīpīria iā tātou. qu'il y a deux groupes de personnes. E piti huru pupu taʻata. Ceux qui ne connaissent pas Dieu. ʻO rātou tei ʻore i mātau i te Atua. Et ceux qui connaissent vraiment Dieu. E ʻo rātou atoʻa tei mātau maitaʻi i te Atua. Voyons le premier groupe de personnes. E hiʻo mai tātou i te pupu mātāmua o te taʻata. Si vous avez votre Bible, Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria. Dans Exode, chapitre 5, verset 2. Exodo i te pene 5, ʻīrava 2. Pharaon déclare ceci. Teie ʻo Farao i parau mai i teie mau parau. Il répondit, Tē pāhono nei ʻoia. Qui est l'Éternel ? ʻO vai Iehova ? Pour que j'obéisse à sa voix. ʻA faʻaroʻo atu ai au i tōna ra reo. En laissant aller Israël. ʻA tuʻu atu ai au iā ʻĪteraʻera. Pharaon dit, Parau atu ra ʻo Farao. connais point l'Éternel. ʻAore au i ʻite ia Iehova. Et je ne laisserai point aller Israël. E ʻore hoʻi au e tuʻu ia ʻĪteraʻera. Dans l'autre groupe de personnes, I roto i te tahi pupu taʻata, l'apôtre Paul ʻāpōsetolo ʻo Pauro teie e parau nei. confesse sa foi. Teie ʻoia e fāʻi nei i tōna faʻaroʻo. Il s'exprime. Teie tāna parau. C'est pourquoi aussi Nō teie nei rā ʻo vau, teie nei mahana. je souffre ces choses, Teie au e māuiui nei i teie mau mea. mais je n'ai point honte, ʻAore rā vau i haʻamā. car je connais Nō te mea hoʻi ē ʻua ʻite au. celui en qui j'ai cru. ʻO terā ʻo tāʻu i tiʻaturi. Et je suis persuadé E tē pāpū nei au. qu'il est puissant E mea, e Atua pūai ʻoia. pour garder mon dépôt Nō te tīaʻi iāʻu. jusqu'à cette journée-là. E tae noa atu i taua mahana. Chers amis, Mau hoa here. vous qui suivez cette émission, ʻOutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra teie faʻanahoraʻa nā tātou. quel groupe Tei hea ʻoe i te tiʻaraʻa? personnes vous vous trouvez ? Tei hea pupu ʻo ʻoe i te tiʻaraʻa? Connaissez-vous Dieu ? ʻUa ʻite, ʻua mātau ānei ʻoutou i te Atua? La Bible, la parole de Dieu, Te parau a te Atua, te Pīpīria, déclare tē haʻapāpū nei ʻoia ia tātou. qu'il est le Dieu tout-puissant, ʻOia te Atua pūai. le Dieu de la justice, E Atua o te parau. le Dieu de l'univers, E Atua o teie nei ao. le Dieu vivant, E Atua ora. le Dieu de toute génération. E Atua nō te mau uʻi a muri atu. Je me demande Tē uiui nei au. si vous connaissez mon Dieu. ʻUa ʻite atoʻa ānei ʻoutou i tōʻu Atua? Il est le Dieu des cieux, ʻOia te Atua o te mau raʻi. le Dieu de la gloire. ʻOia te Atua o te hanahana. C'est mon Dieu. ʻO tōʻu ia Atua. Le connaissez-vous ? ʻUa ʻite ānei rā ʻoutou iāna? Aucune mesure ne peut mesurer son amour infini. ʻAita e faito e nehenehe e faito i te parau nō tōna here. Sa force est éternelle. Tōna pūai mure ʻore. Sa sagesse sans limite. Tōna paʻari mure ʻore. C'est mon Dieu. Tōʻu ia Atua. Sa puissance est majestueuse. Tōna pūai hanahana. Et sa grâce éternelle. E tōna aroha mure ʻore. Le connaissez-vous ? ʻUa mātau ānei ʻoutou? Il est incomparable. ʻAita ʻoia e nehenehe e faʻaauhia. Sans précédent. ʻAita e nehenehe e faʻaauhia. Il domine la philosophie humaine. E nāna e faʻatere i te mau haʻapiʻiraʻa. C'est mon Dieu. ʻOia hoʻi tōʻu ia Atua. Je me demande Tē uiui nei au. si vous le connaissez. E ʻua mātau ʻoutou. Il est la doctrine réelle de la théologie. ʻOia te mau haʻapiʻiraʻa mau o te parau a te Atua. Il procure la force aux faibles. E ʻoia e hōroʻa nei i te pūai i te mau feiā paruparu. Il encourage le découragé. E ʻoia e faʻaitoito nei rātou i roto i te paruparu. Il pardonne le pécheur. ʻAore ʻoia e hara te taʻata hara. Je me demande Tē uiui nei. si vous le connaissez aujourd'hui. ʻUa mātau ānei ʻoutou iāna i teie nei? C'est mon Dieu. Il soutient. ʻOia tē turu nei. Il sécurise. ʻOia e pāruru nei. Il guide. E ʻoia e arataʻi. Il guérit les malades. E faʻaora atoʻa te maʻi o te mau feiā maʻi. Il purifie le lépreux. E tāmā ʻoia i te parau nō te oraraʻa. Il acquitte les débiteurs. E ʻoia atoʻa te mau feiā e tārahu. E faʻaora ʻoia i tā rātou. Il délivre les captifs. E faʻaora ʻoia te mau feiā o tei tāpeʻahia. Il est le défenseur du faible. ʻOia tē pāruru nei terā i roto i te paruparu. Il bénit la jeunesse. E ʻoia atoʻa e haʻamaitaʻi i te feiā ʻāpī. Il considère l'âgé. E faʻariro atoʻa ʻōna i tō tātou mau matahiapo. Je me demande E tē uiui nei. si vous le connaissez aujourd'hui. E pe ʻua mātau atoʻa ʻoutou iāna i teie nei. J'aimerais vous le décrire. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite ia ʻoutou. Il est indescriptible. Nō te mea eʻita tātou e nehenehe e haʻamau i te Atua. C'est mon ʻO tōʻu ia Atua. Je me demande E tē uiui nei. si vous le connaissez. E pe ʻua ʻite maitaʻi ʻoutou iāna. C'est mon ʻO tōʻu ia Atua. J'étais seul et personne ne s'en doutait. Tant de fois j'ai voulu surmonter cela, et je disais que sans toi ma vie était belle. Et ma tristesse, oui, je la cachais. Mais un jour, on m'a parlé de ta grâce et l'amour que tu as montré au Calvaire. Tu es mort et tu m'as sauvé. En brisant les chaînes qui me retenaient. Émerveillé par ton amour, émerveillé, tu prends soin de moi. Tu m'as pardonné par ton sang précieux. Et tous mes péchés, ils sont effacés. Mes péchés sont effacés. Tant de fois j'ai voulu t'abandonner. À plusieurs reprises, je me suis égaré. Seigneur, ton amour est plus fort que ma faiblesse. Et tu as toujours entendu mes prières. Oui, toi seul, Seigneur, prendras soin de moi. Les amis ne seront comparables à toi. Je n'ai plus peur d'affronter les problèmes, car tu seras toujours près de moi. Émerveillé par ton amour, émerveillé, tu prends soin de moi. Tu m'as pardonné par ton sang précieux. Et tous mes péchés, ils sont effacés. Mes péchés sont effacés. Émerveillé, émerveillé par ton amour, par ton amour, émerveillé, tu prends soin de moi. Tu m'as pardonné par ton sang précieux. Et tous mes péchés, ils sont effacés.